Ema hotu iha mehi hakarak iha negósiu rasik. Liuliu bainhira modelu negósiu ne'e bele hala'o de'it iha uma. Iha Timor-Leste, iha joven lubun iha inisiativa rasik atu hala'o negósiu ki'ik. Aleinde bele kontrola rasik prosesu servisu, hala'o negósiu tenke prontu ho risku no dezafiu. Ritzy Chu hanesan joven matenek ida husi joven lubun iha Timor-Leste ne'ebé iha inisiativa hodi prodús fore-rai sai ba manteiga fore-rai. Tanba ha'u iha background servisu iha fábrika. Entaun ha'u iha koñesimentu uitoan kona-ba fábrika, lala'ok fábrika nian oinsá. No ha'u planu mai fali Timor, halo ha'u-nia fábrika rasik. Entaun mai ha'u halo diskusaun ho kolega, maun, primu sira, no sira apoiu. Entaun ami komesa sériu ba ami-nia planu ne'e, ami halo konsep kona-ba fábrika nian, ami buka maki sira ne'ebé ami presiza ba ami-nia fábrika. Janeiru, Fevereiru, hanesan ne'e ami komesa hola ami-nia maki, mai iha Marsu sira hanesan ne'e, maki sira komesa tama ona mai. Bainhira maki sira tama mai, aprende uluk uza maki sira-ne'e, depois ami hatene ona maki nia lala'ok sira oinsá, ami komesa prodús uitoan, halo koko, fó ba família sira koko, fó ba kolega sira, atu bele hetan sira-nia opiniaun uitoan, hanoin uitoan kona-ba ami-nia produtu. Maioria ami hetan hanoin ne'ebé pozitivu sira, sira apoiu, suporta nafatin, no iha masukan-masukan sira ne'ebé ami mós tau iha konsiderasaun. Husi esperiénsia natoon ne'ebé nia hetan bainhira hala'o estudu iha Austrália, Ritzy hala'o nia estudu, maibé nia mós aproveita tempu livre hodi servisu iha fatin padaria nian, no husi fatin servisu, Ritzy aprende oinsá bele prodús manteiga fore-rai. Bainhira nia sente esperiénsia ne'e natoon ona, Ritzy deside hodi fila mai Timor-Leste no loke rasik nia negósiu ne'e. Antes ne'e ha'u servisu iha Austrália, ha'u servisu fali iha fábrika, fábrika paun nian, fábrika dosi nian. Durante tinan hira? Ha'u servisu iha fábrika durante tinan rua ho balun. Depois ita mai iha Timor iha sá tinan, depois ita hahú iha hanoin inisiativa ida atu prodús produtu ne'ebé daudaun ita-boot sira halo ne'e iha sá tinan? Ha'u fila mai Timor iha 2019, fulan 6 to'o fulan 8 hanesan ne'e, atu hatene didi'ak situasaun iha rai-laran ne'e oinsá, presiza ha'u halo research nafatin, atu hatene saida mak ha'u presiza atu hatene. Liuliu buat barak ne'ebé ha'u seidauk hatene. Wainhira ha'u sente prontu ona, ho primu sira, kolega sira, sira sente prontu ona, entaun ami komesa hanesan ami-nia planu, ezekuta ami-nia planu. Entaun ita hahú atu prodús fore-rai manteiga ne'e sá tinan? Ne'e iha tinan ida-ne'e, iha Abríl, Maiu sa'e mai ne'e, ami komesa 2021 ami komesa. Ita bá eskola no servisu ne'e, ne'e hetan apoiu husi bolsu estuda ka hetan suporta husi família? Ha'u bá iha Austrália, suporta husi família, família mak bolu ha'u bá, depois ha'u eskola iha ne'ebá, depois ha'u servisu, no ha'u deside fila fali mai Timor. Ha'u servisu ho, eskola ho, servisu ho, eskola ho, maibé ha'u haree ha'u-nia planu ba oin ne'e, ha'u prefere liu iha fábrika, ne'e mak ha'u husik hela tiha ha'u-nia eskola iha estudu iha konstrusaun ne'e. Wainhira ita fila mai Timor, saida motiva ita-boot, depois ita-boot iha hanoin atu bele prodús fore-rai? Ha'u fila mai ne'e, ha'u iha tiha ona hakarak ida atu loke ha'u-nian rasik, tanba ha'u iha esperiénsia iha fábrika ai-han nian. Entaun to'o iha ne'e ha'u buka atu prodús ida ne'ebé mak fasil liu, ida ne'ebé mak ninia be bahan baku ne'e iha Timor barak. Entaun ami deside dehan fore-rai manteiga ne'e, no di'ak ida, poténsia di'ak ida, tanba ita iha fore-rai barak husi be ita-nia agrikultór sira barak. Ne'ebé ami deside ida-ne'e, depois wainhira ami deside ida-ne'e, ami halo research uitoan, oinsá halo buat ne'e, halo fore-rai manteiga ne'e, no wainhira ami-nia maki mai, ami koko. Tanba saida mak ita-boot deside hakarak fore-rai? Produtu ne'e nia naran inglés dehan peanut butter, entaun ita tenke uza peanut, peanut ne'e fore-rai. Iha mós ita bele uza hanesan almond sira-ne'e, bele uza tan fali fore sira seluk, fore-rai tipu atu hanesan fore-rai sira seluk. Komu almond sira-ne'e ita-nia rai la iha, ita-nia be ladún, sei iha karik mós ladún barak. Maibé fó-rai ne'e kan barak tebetebes. Ne'e mak agora daudaun ne'e ami hahú lai husi ho fó-rai. Mas iha ami-nia konsumidór sira, balun malae sira request atu halo uza almond. Maibé agora almond ita-nia rain seidauk barak, entaun ami uza fó-rai. Richie aproveita oportunidade tanba nia haree kada tinan to'os-na'in sira iha Timor-Leste sempre kuda no kolleita fore-rai. Maibé seidauk prosesa di'ak fore-rai ne'e hodi sai ba produtu lokál Timor-Leste nian ne'ebé iha valór merkadoria. Matéria-prima hanesan fó-rai ne'e, ita-boot sira baibain ne'e sosa husi ne'ebé? Ami-nia matéria-prima fó-rai ami hola husi to'os-na'in sira iha foho. Daudaun ne'e ami hola uluk husi parte Baucau nian, tanba ami husi Baucau, ami familiár ho to'os-na'in sira Baucau, entaun ami hameno uluk husi sira. Ekipamentu ou materiál ne'ebé suporta ita-boot sira hodi prodús fore-rai manteiga ne'e, ita-boot sira sosa husi ne'ebé? Mákina sira-ne'e, ekipamentu sira-ne'e ami hatama husi Xina, balun ami hameno husi Indonézia, balun husi Austrália mak mai. Ninia presu balun to'o 1000 dolar, balun 1000, 1100, 1200 ne'e balun menus. Iha mákina saida-saida de'it? Ami iha mákina sira bolu grilling nian, ne'e hodi sona. Depois ba iha peeling nian, peeling machine sira ne'e bolu hamoos nia kulit ida mean ne'e, wainhira sona hotu hamoos nia kulit mean, depois mai iha milling nian, milling nian mak ida halo dodok ne'e, mai fali filling machine, filling machine ne'e mak hodi enxe ba butil ne'e. Ami mós iha dehydrator, mákina dehydrator ne'e hodi halo maran hahán, maibé daudaun ne'e tanba ami seidauk tama iha halo maran hahán nian, ami uza dehydrator ne'e hodi sterilize be ami-nia butil sira, kemasan sira. Wainhira butil ne'e ami fase moos ona, ami hatama iha laran para sterilize tiha. Mais ou menus ita presiza oras hira? Ami presiza oras 2, oras 3 hanesan ne'e. Ami sona ne'e nia han 30 minutos hanesan ne'e. 30 minutos ami tau lai, malirin uitoan, ami hamoos kulit. Hamoos kulit ne'e 5 minutos hanesan ne'e, depois nia dulas nian, iha milling nian ne'e, nia han 10 minutos hanesan ne'e, 15 minutos hanesan ne'e, to'o mai iha be filling nian, filling nian, depois han 5, 10 minutos hanesan ne'e. Ami hatama iha be butil, depois prontu. Nia presiza durasaun tempu to'o fulan hira? Produtu ne'e tanba ami la uza prezervativu kímiku, nia ne'e naturál, orgániku, ne'ebé ninia tempu naruk liu mak fulan 6. Maibé ami tanba fulan 6 ne'e másimu, ami labele tau fulan 6, ami tau fulan 5 lai fulan 4 hanesan ne'e. Ne'ebé hahú husi jadi nian ne'e, nia expire ne'ebé ami tau ne'e fulan 4. Orgániku, nia mak fó-rai, mina, masin, masin ida. Nia ami la tau tan buat kímiku sira seluk para atu halo sala. Iha ema na'in hira mak ajuda ita? Oke, iha servisu ne'e, iha produsaun nian, ami iha ema na'in tolu ba na'in haat, depende ba kuantidade ne'ebé ami presiza atu halo. Depois ami mós iha grupu ida ne'ebé antar be ami-nia produtu ne'e ba konsumidór sira ne'ebé hakarak hola. Ne'e na'in haat, na'in tolu hanesan ne'e, ne'ebé hamutuk ne'e na'in hitu to'o na'in ualu hanesan ne'e. Oinsá ita lori ona ba merkadu? Ami hahú iha tempu ida pandemia, tempu hanesan ne'e, ema ladún hola. Ami lori ba loja balun, iha ne'ebá ema ladún hola, entaun ami fa'an online de'it, ami post publika online, depois sira hola, ami lori ba. Ne'ebé iha merkadu ne'e, ami tau iha loja balu-balu, loja hanesan loja agrikultura sira no loja supermerkadu sira seluk tan. Durante fulan hirak ne'e, oinsá ita-boot sira-nia haree konsumidór sira, sira-nia interese atu hola ita-boot sira-nia produtu? Foufoun ne'e ema ladún hatene, maibé komesa mai ami halo promosaun beibeik, kolega sira balun mós, kolega sira balun mós halo promosaun, entaun nia komesa sa'e ona. Liuliu iha agora situasaun komesa nakloke fila fali ona, ninia grafik ne'e komesa sa'e fila fali ona. Oinsá ho nia presu? Kada butil iha merkadu ninia folin 2 dolar 50 sen. Ami antar ne'e, ne'e 2 dolar kuartel de'it. Mas ami mós fa'an ba sira ida ne'ebé hakarak fa'an fila fali. Sira ne'ebé hanesan reseller ne'e. Hola tiha depois fa'an fila fali ne'e, sira hola butil 10 ho presu 2 dolar de'it, depois ami fó tan gratis butil rua tan ba sira. Atu hahú produsaun ba manteiga fore-rai ne'e la fasil. Maibé, tanba apoiu no suporta husi família sira, iha fulan Maiu tinan ne'e, Ricci bele hahú ona prodús manteiga husi fore-rai. Tanba sei iha eskala ki'ik, Ricci hamutuk ho nia ema sira ne'ebé ajuda nia halo produsaun iha uma de'it. Tanba ami foin hahú, ema foin hola uitoan-uitoan, sira, maioria sira voluntáriu de'it. Ami só enxe mina ba motór, hola pulsa fó sira, maibé saláriu ami seidauk bele garante tanba ami foin mak hahú, mas ba oin, oinsá ami bele garante sira-nia saláriu. Tanba primu sira, kolega sira, sira mós mai servisu, ita mós presiza selu sira-nia saláriu. Durante fulan ida, hanesan botir ne'e terjual hira ona? Fulan ida mais menus 500 to'o 600, 700 butil hanesan ne'e. Botir sira-ne'e ita-boot sira hameno husi ne'ebé? Oke, butil sira-ne'e ami hameno husi Xina, ami hameno husi ne'ebá ho montante boot tanba husi fábrika ne'e ka lae, ne'e ita labele hameno uitoan-uitoan. Ne'ebé ami hameno ho montante boot husi Xina. Han fulan ida, besik fulan rua, tama to'o Timor. Ami halo hanesan kalkulasaun kasar dehan, oh, semana ida-ne'e ita bele fa'an 200 butil hanesan ne'e. Ami haree ba ami-nia be stok se menus, entaun ami halo para aumenta fali ami-nia stok. Se barak liu, entaun ami hein loron ida loron rua tan, liu tiha semana ida mak seidauk hotu, entaun ami hein loron ida loron rua tan, bainhira menus ona, ba ami halo tan, halo fali produsaun. Fatin ida-ne'e ita-boot sira-nia uma rasik ka, ita-boot sira aluga ka? Fatin sira-ne'e tiu sira, tian sira, maun sira mak oferese mai ami. Ne'ebé ida-ne'e sira-nian, komu ami fatin laiha, ami buka duni fatin iha liur ne'ebá, selu ema husu karun demais. Entaun tiu sira dehan, entaun laiha buat ida, espasu mak uitoan ne'e, imi hakarak uza, imi uza lai bá, aban-bainrua imi iha osan fali ne'e, imi bele bá buka fatin di'ak ne'e. Ne'e mak tiu sira fó fatin espasu uitoan ne'e, ami uza ba ami-nia produsaun. Maski foin hahú prodús manteiga fore-rai iha tinan ne'e, Ricci kontente tebes, tanba iha resposta pozitivu husi timoroan sira ne'ebé gosta ho nia produtu. Hanesan foin-sa'e ida, Ricci iha planu hakarak aproveita produtu lokál sira iha Timor-Leste, ne'ebé fasil hetan husi agrikultór sira. No ida-ne'e hanesan motivasaun ida ba to'os-na'in sira atu iha vontade nafatin hodi kontinua kuda produtu lokál. Ba oin ita-boot hakarak loke boot liután, ita-boot sente katak ida-ne'e sei sufisiente ka lae? Daudaun ne'e sufisiente hela, maibé wainhira boot liután, ami mós sei hameno barak liután husi ami-nia to'os-na'in sira liuliu iha territóriu Timor. Se karik mak fore-rai Timor la sufisiente, ami sei enkoraja sira para atu kuda fore-rai barak liután. Tanba ba oin ami la'ós hanoin de'it halo produsaun manteiga fore-rai, ami mós iha planu atu halo mina fore-rai, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé se karik ba oin mak ninia fore-rai to'os-na'in sira menus, ami hakarak enkoraja sira para atu kuda barak liután fore-rai. Lori produtu lokál husi baze, i ita mai kompete iha merkadu nasionál. Hodi kompete mós ba produtu sira ne'ebé mai husi liur agora mai barbarak. Tanba ita-nia hanesan ita-nia matéria-prima ne'e barak, komu ita ladún hamutuk, iha ideia duni, mas la'o mesak-mesak, maibé kuandu ne'e ita hamutuk, ita halo hodi kompete para hasa'e ita-nia rendimentu rai-laran nian. Ida tan maka atu eleva ita-nia produtór sira iha baze, tanba ita Timor hanesan rai ida ke agríkola, ita iha rai bokur, maibé sasán agora mai hotu husi liur, ita sai be dependente, dependénsia. Maibé se ita komesa hahú hanesan ne'e, ita bá motiva fali ba sira ne'ebé iha baze, katak labele baruk. Tenke badinas, ami iha ona ida-ne'e, ita-boot sira iha ne'ebá kontinua nafatin para ita-nia apoiu malu. Se ami halo mak ita-boot sira iha ne'ebá para, entaun ami mós paradu iha ne'e, ya. Ida-ne'e mak ami-nia vizaun. Maibé ami hakarak mós atu hola parte iha prosesu dezenvolvimentu iha rai Timor. Ne'e misaun loloos. Ne'ebé hanesan ba oin kuandu ami boot, hakarak atu loke ami-nia espasu, kuandu boot ba futuru, i saida mak ami atu halo, maka ne'e ami sai parseiru direitu, parseiru direitu ho sira to'os-na'in kedas. Entaun, ami sei bá atu hamutuk ho sira, atu tenke iha espasu ne'ebé boot, para hodi ami bele hatán ami-nia demanding. Kuandu demanda maka'as ona, entaun ita-nia be produtór sira be, ou to'os-na'in, kuda-na'in sira iha ne'ebá, ita tenke maka'as para rua ne'e tenke iha balansu. Labele se demanda maka'as ona mak ita prodús menus, entaun ami labele garante ba merkadu. Durante fulan hira ne'e, oinsá ita-boot sente katak iha duni ita-boot nia benefísiu hetan uitoan duni husi produtu ida-ne'e? Ai, agora daudaun ne'e ami seidauk sente hanesan dehan, oh, buat ne'ebé ami investe ne'e mai fali hotu ona. Maibé ami fiar ba oin ne'e, nia bele sa'e tanba ema mós komesa agora, komesa hatene ona ami-nia prezensa, ami-nia produtu, ne'ebé ami optimis nafatin. Ami optimis katak ami-nia produtu ne'e sei sai preferénsia iha merkadu duké ida ne'ebé hatama husi rai-liur ne'e. Durante ne'e iha difikuldade saida mak sempre ita-boot sira hasoru? Iha difikuldade barak ne'ebé ami hakat liu tiha ona. Maibé ida agora daudaun ne'e difikuldade maka'as liu mak merkadu. Tanba merkadu seidauk hatene ami-nia produtu, ita-nia populasaun sira mós la kostume, ida-ne'e la'ós parte sira-nia be hanesan dieta ne'e. Ne'e sira la'ós sira-nia preferénsia loroloron han, ida-ne'ebé ami-nia difikuldade liu mak agora merkadu. Oinsá ho ita-boot sira-nia planu ba oin? Ami-nia planu ba oin, halo promosaun nafatin ba ami-nia ida-ne'e, wainhira ida-ne'e bele sustenta nia an, ami hakarak mós atu prodús tan hahán sira seluk, ou buat seluk tan. Kuandu ida-ne'e, hanesan nia bele fó rendimentu di'ak ona, bele garante ona maluk sira servisu ne'e ninia saláriu, ne'e ami hakarak prodús tan buat seluk tan. Motivasaun husi ha'u ba maluk joven sira, se imi fiar imi-nia hanoin, imi fiar imi-nia planu, bá de'it, halo de'it, saida mak imi sente di'ak, keta ta'uk, tenke fiar imi-nia planu, fiar imi-nia servisu, fiar imi-nia kosar-been. Ho inisiativa rasik ne'ebé joven ida-ne'e hatudu, nu'udar dalan di'ak ida ba foin-sa'e sira iha Timor-Leste bele banati, hodi aproveita produsaun agríkola ba produtu seluk ne'ebé iha valór ekonómiku, no mós kria rasik kampu servisu ba nia an rasik. No ba ema seluk espera ho ai-knanoik Richard Chu nian, bele hamoris tan Richard Chu sira seluk iha Timor-Leste.